upasa ngebachelor, I thought izaba lula for uba mawufumane isikolo. Like awuzusokola in any terms in any area. Basokola ukungena kwi-university abafundi bomakoloni ngenxa yokuba phantsi kwamanqaku abaphumelele ngawo imatric. A clear message that we are tired as South Africans of unemployment. We are tired of corruption. Amaqela alishumi elinanye aphikisayo inxalenye yentlanganisela eza kubambisana kunyulo jikelele abambe umsitho wokukhuthaza ukubhalisela unyulo jikelele eRhawutini. Kwezemidlalo eLand iza kuqubisana neFrance eStade Velodrome kumdlalo wokuqala wetumente yamazwe amathandathu ngomso. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi ngatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT singalibazanga basilibethe liphala. Amawaka abafundi bematric eMpuma Koloni yasokola ukufumana amathuba okungena kumaziko emfundo ephakamileyo ngenxa ungafikeleli kweziphumo zabo zematric kumanqaku okungena kwizifundo abazikhethileyo. Nabo bapase ngebachelors bayasokola ukungena kwizifundo abazifunayo ngenxa yokuba amanqaku abo ematric ephansi. Banexhala, uloyiko kwaye babhidekile. Emva kweminyaka yofunda belindele elithuba. Ukuze ungene edyunivesithi kufuneka upase ngebachelors, kodwa abangenanga ngenxa yamanqaku asezantsi kwizifundo bebefuna ukuzenza. Xa upasa ngebachelor, I thought izaba lula for uba mawufumane isikolo. Like awuzusokola in any terms in any area. But now when I came here and they told me that my points do not meet, it's really sad. Ibuhlungu. Ndisebenze kanzima kakhulu last year kuba ndifuna ufunda this year. Now ke xa ndizofika kuthiwa zigcwele and ke kwezinye andiqualify kuzo. Andiziva kamnandi sisi because le course bendiyifuna it's a bummer since ndingazokwazi uyifumana ukuthiwa igcwele, so I have to adjust ndisettlishe nale ndizayifumana. Izifundiswa zithi ungafumani ulawuleko ngezifundo abazikhetha abafundi esikolweni sesinye zezizathu ezininzi zokuba bangafumani kumaziko emfundo aphakamileyo. I think a key issue is subject selection at the end of grade 9. So obviously in order to be able to choose mathematics, learners have to be performing at mathematics at that stage, otherwise schools advise them to drop mathematics. Uninzi edyunivesithi eMpuma Koloni zigcwele kwaye azibathatha abafundi basafuna indawo. Our schooling system focuses too much to try and develop learners to go to follow an academic path instead of focusing on learners who don't aspire that but rather wants to do something more practical, hands-on than a university qualification. Iingcali kwezemfundo zicebisa abafundi ukuba mabakhethe izifundo kwezakhono zabo nento abayithandayo bangatsalwa zidegree nemisebenzi eyaziwa njengephezulu. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Iyunivesithi yaseLimpopo ilumkisa abafundi ukuba bathi qwa baphaphame ngeli xesha lokubhalisela unyaka mfundo 2024. Ngamanye amaxa abafundi abaqalayo kunye nabazali baye baqhathwe ngeli xesha. Ukanti iyunivesithi yaseVenda ithi akukho ziganeko zokuqhathwa kwabafundi abaqalayo nabazali zibikiweyo. Kuyaqhuba ukubhalisa abafundi abaqalayo abangaphezu kwama-3,000. Eliziko lemfundo enomsila lilungele ukuqubisana neziganeko zolwaphulo-mthetho ezijoliswe kubafundi abaqalayo emva kokuba unyaka uphelileyo kwanqunyanyiswa umsebenzi owayefuna ukufunjathiswa ngabafundi abaqalayo ukuze bafumane indawo yokufunda. Towards the end of last year, we issued out a statement cautioning prospective students not to fall victims of the scams. And we continue to discourage our prospective students, including parents and guardians, to be very cautious. Iuniven iti indawo zayo zokuhlala zikhuselekile
Logama imibutho yabafundi ingavumelani noko. Isiganeko sakutshanje somfundi oqalayo ekutyhola ukuba washiyeka embanguza emva kokubhalisa kuvuse ingxoxo-mpikiswano phakathi kweenkokheli ze-EFF Student Command ne-SASCO. I believe we are safe. Yes, we are safe. Because if they are not safe, that student could have been standing here without a place to stay. But we make sure that that student is safe and well fed. Just our housing people, they are not here. They were going to come and attest that we are giving student rooms. If possible, we can even take it to an extent of asking our officers. They can attest. There is no student who was taken outside to sleep outside. I can bet on that, not on our watch. Ukanti neYunivesithi yaseLimpopo ilumkise abafundi abaqalayo ukuba babaze amehlo balumkele ozungula ichele abangabaqhatha baphulukane nemali yabo yokubhalisa. Nabezokhuselo kweliziko mfundo iphakamileyo bavundlile. We have beefed up our security to ensure that we don't have disruptions. Kwelinye icala ngumyinge okwi-40% yabafundi abaqalayo ababhaliswe ngempumelelo kwiYunivesithi yaseLimpopo. Logama iUniven seyibhalise ngempumelelo abafundi abangaphezu kwama-2,300 ukuza kuthi ga ngoku. Ukanti amawakawaka abafundi asingise eMonti kuyozingela imfundo ephakamileyo. KwiYunivesithi yaseFort Hare neWalter Sisulu kumaziko aseMonti kukho imityangambo yemigca abafundi benethemba lokufumana indawo yokufunda. Naku abongile umfoka Yantyisi nengxelo. Iyaqhuba inkqubo yokubhalisa kwabafundi for unyaka wemfundo ka-2024 apha kwidyunivesithi yeWalter Sisulu apha eMonti. Abafundi bathi kodwa abaxolanga inkqubo ehamba ngayo le nkqubo yokubhalisa kuba ihamba ngesantya esiphantsi kakhulu. Basive kwabanye abafundi, tata siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Nithi inkqubo yokubhalisa noko ithatha ixesha layo. Ndiyabulela ngelithuba ndibulisa abazali emakhaya nabasebenzi. Inkqubo ye-registration ihamba kancinci kakhulu. Mandigxile abona abantu abantu bachaphazeleka kakhulu ngabantu abagxothiweyo sisikolo ekuthiwa bazohlala emakhaya for 3 years bangangeni nakwesinye isikolo. Kuthiwa i-academic exclusion and isikolo sikaphenduli kulonto edibene exclusion of thousands of students. So i-registration isame kancinci nabafundi kuthiwa kukho space zibe zikhona ispace phakathi kwiYunivesithi. Sithi thina singumbutho we-EFF Students Command u-CFO makaclearishe izistudents zikwazi ukuregistarisha ukuba zingakwazi uregistarisha nje kuba zivunyelwanga i-clearance yazo uba mazikwazi uregistarisha u-CFO weYunivesithi. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Masithethe nawe bhuti weSASCO. Inkqubo yokufumana abafundi bafumana inkxaso-mali ku-NSFAS ihamba njani yona apha kule dyunivesithi? Ndibulele msasazi ngelithuba, ndibulise nabazali ekhaya nabantu ababukeleyo. Inkqubo ka-NSFAS unfortunately seseyivalile yona, ibivala izolo, but ke thina ezilombutho weSASCO sizamile ngakungako konke esikwaziyo uba sibancede abantwana for uba bazokwazi u-aplayela u-NSFAS kwenzela uba bazokwazi ukuthini bathathwe sisikolo, ngoba iye isokolise into yokubana umntu athi xa izofunda apha abengenayo i-funding. So thina ezombutho weSASCO senze ngakho konke esinako besibanceda abantwana siba-aplayela for u-NSFAS. Enkosi kakhulu, ndibamba ngazo zozibini. Zinkokheli ezozimele imibutho elapha kwidyunivesithi yeWalter Sisulu silindeleyo abafundi bade bafike kwenzela bazoqhuba le nkqubo yokubhalisa apha kule dyunivesithi. Isithi ubana noko ifumana umthamo omkhulu kuba abafundi abafake izicelo kuba bazofunda kwesi sikolo. Kweli ziko mfundo xa nje bakulo siqala lo nyaka sizithathe ezintambo sizibuyisele kuni eRhawutini. Kwalapha ezindabeni umphathiswa zobudlelwane namazwe ehlabathi uGqirha Naledi Pandor uthi uMzantsi Afrika uzokushunyiswa zizoyikiso zamanye amazwe zokudodobalisa uqoqosho lweli. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Usabukela izindaba siza ngqo kwikomkhulu le-SABC yaPlant Park kwaNtonga ziyaduma eRhawutini. Uyakwazi ukuzifumana kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofe usubscribe sibongoza wenze njalo. Make siphinde silume kwinqaku lethu elitshotshe entla ngalemva kwemini.
Amawakawaka abafundi bemetriki eMpuma Koloni yasokola ukufumana amathuba okungena kumaziko emfundo ephakamileyo ngenxa ungafikeleli kweziphumo zabo zemetriki kumanqaku okungena kwizifundo abazikhethileyo. Nabo bapase ngebachelors basokola ukungena kwizifundo abazifunayo ngenxa yokuba amanqaku abo emetriki aphantsi. Ukanti ke ababukeli baphefumlile ngeli nqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Ndiyavuyisana ke kwabo abathathiweyo ezikolweni kodwa ndibhlungu kwabo abangenamali ze-registration kodwa ke ikwayi-challenge nale eyezi results eziphuma late kuJanuary. I-results at least mazisheshe ziphume before December ephela. Owami umbono ubusithi mina Msasi aba bangapasanga kakuhle ngebeya kuma-colleges Msasi bangazilibazisi kuba kaloku ixesha lihamba. Uthi aba ke ngoba afumana umcelimngeni ongabikho kwemali yokurejista emakhaya Msasi, urhulumente makathathe inxaxheba Msasi, uyethembisile ngemfundo yamahala. Abafundi laba ama-point awo aphansi bangaphela amandla abahambe bayorejista ezikoleni la zabo ukuze ba-upgrade bazobhala ngoJuni enye i-exam kuleyo abazophumelela. Kwabo bathe abathathwa ngenxa amanqaku wabo mabi akulahlwambele kongafelwa make baphinde bathathise manje bafunde ezizifundo zibangela into ba bangafikeleli kwelizinga abalifunayo. Ibhlungu kwayilusizi imeko yabantwana bethu ngakumbi thina mzontsundu ngoba kaloku thina abantu bangathathi intweni kusokola thina kakhulu. And ke ngoku xa imeko lolu hlobo ke ngoku noonqevu bazawungenelela bathatha amathuba kubantwana bethu babesazi babanxanele ukuba bafumane izikolo. Ngiyethemba ukuthi kuzohamba kahle kubafundi ababhalisayo kumaziko la emfundo ephakeme. Nayinkinga lezi ekhona zemali ngithemba izoxazululeka ngoba kunohlelo uhulumeni alibekile ka-NSFAS engiqala ufuna lilekelele kakhulu abafundi. Ilona hlelo kufuneka linakekele lolo ukuze ukwazi ukusiza abafundi. Inkqubo yokubhaliswa kwabantwana qho kakuqala unyaka soloko ingxaki yangabangazana nelinye iplani kuzokwazi ukuthi zonke into zahambe ngokukhawuleza no-NSFAS akwazi ukuphendula izicelo zabantwana abantwana bangadingi indawo zokuhlala. Abambe umsitho ngokubhalisa ngokudibeneyo amaqela li-11 kwintlanganisela yamaqela kwiholo lesixeko saseRhawutini ukukhuthaza abemi boMzantsi Afrika ukuba babhalisele ukuvota ngomhla wesi-3 nowesi-4 kule nyanga. Le iza kuba impelaveki yokugqibela yobhaliso lwabavoti phambi kokubhengezwa konyulo. Izikhululo zovoto ezingaphezu kwama-23 kwilizwe liphela ziza kuvulwa ukusuka ngentsimbi yesi-8 kusasa ukuya kweyesi-5 emalanga. Namhlanje kukwaphawulwa usuku lokugqibela lokubhaliswa kwamabanjwa kumaziko oluleko elizwe ngokubanzi. Amaqela ezopolitiko ali-11 adibene kwiholo lesixeko eRhawutini eyakuba yinxalenye inkqubo yentlanganisela yamaqela. Amalungu aphuma kumaqela ohlukeneyo aphume ngobuninzi ngelixa iinkokheli zamaqela zivakalise ukwanela ngemiba emininzi egubungele elilizwe. Inkokheli yeqela eliphikisayo uJohn Steenhuisen uphefumle wathi, Look at us, they said we would never get here. And look at us today. Our different colors, our different backgrounds, united in one cause. To bring change to South Africa. A clear message that we are tired as South Africans of unemployment. We are tired of corruption. We are tired of broken promises. And we are tired of politicians who don't care about the people and only care about themselves. Iinkokheli ezahlukeneyo zamaqela ezopolitiko zinethemba lwelinyathelo lentlanganisela yamaqela njengoko zikhalazela okwenzeka kweli lizwe nentswelangqesho kubantu abatsha. Ngoku masithi tsixatha kumaqabantshintshi ezithetha qaqamba kwihlabathi. Ityhubhe yamakomanisi ikumisile ukonyuka kwexabiso legazolo ipetula ngolwenkobe emva kokuqokelwa konyawo lwemfene kubuxhakaxhaka obulawula amaxabiso elilizwe. En esta decisión influye la ocurrencia de un incidente. Uthi esi sigqibo sithatyathwe
emva kokuba kukho umntu ongene ngodlela mnyama kubuxhakaxhaka bekhompyutha esebenzisa ivirus ngolwamarhanuka. Estamos haciendo una investigación. Okwangoku ixabiso legazolo liza kumanqinda wonye de kuqukunjelwe uphando xibilili zibilini kubaqhubi benqwelo mafutha. Sithi rhwaqu eColombia kudaleke ukucandeka komhlaba ukukhatshwa kutyibilika kodaka eBogota emva kwembalela egqugqisileyo nebangele umbhodamo kunkinkisho lwamanzi, ezolimo, imfuyo noluntu ngokubanzi. Qakatha qelele kwisiqithi iHaiti. Abaqhankqalazi kwisixeko iPort-au-Prince bantumeke umlilo bavala indlela benyevulela urhulumente wenkulumbuso uAriel Henry banyanzelisa ukusitshulwa neengcambu kobundlobongela obuswantsulisa abahlali. Xa siqwela ingqokoqo, ipalamente yaseRussia igunyazise ukuba kuthathwe izindlu zabantu abafunyaniswe benetyala lokusasaza iindaba zobuxoki malunga nomkhosi weli lizwe. Я считаю, что, во-первых, надо соблюдать законы. Kutheni kude kube leli xesha kungekho mthetho opasisiweyo wokukhusela amajoni akhusela eli lizwe neentsapho zawo, utshilo. Я исхожу из этого. Если живешь на территории этого государства... Lo mthetho uza kutyikitywa kumongameli Vladimir Putin kwaye kuza kohluthwa nezindlu zamagwala aqeqele kwamanye amazwe kodwa esaqeshisa ngemizi yawo eRussia. Umphathiswa wezobudlelwane namazwe ehlabathi uGqr Naledi Pandor uthi uMzantsi Afrika uzokuthintela izoyikiso zokuqhoka uqoqosho ezisuka kwamanye amazwe. uGqr Pandor uthe inkundla yehlabathi ezobulungisa inikeze imigqaliselo ngundoqo ukuthintela ukubulawa kwabantu eGaza nguIsrael yaye eli liza kuqinisekisa ukuba amanyathelo ayathatyathwa. Umongameli uRamaphosa kwintetho yakhe lirhutla ulumkise iANC nemanyano ngokujongana ngezikhondo zamehlo kweli namazwe athile ekwavakalisa inkxalabo yokuba oku ungakhokelela nasekuphazamisekeni kweenkqubo zonyulo lweli. Umphathiswa wezobudlelwane namazwe angaphandle uGqr Naledi Pandor uphefumle ngelithi alizokuchaphazeleka ngokumandla eli lo ayingomba wemiphumela yokuphalala kweli ngcakasana koko untama isigqibo esimele ukuthatyathwa kwezoqoqosho. We are experiencing a pushback with the announcement that Israel will not import grapes from South Africa. I think they will be the loser because our grapes are really delicious. But also an apparent pushback by saying there'll be no flights from their airline. Well, I think those flights were not often very loaded with passengers. So I think it's an economic decision rather than a consequence. OkaPandor woleke ngokuchaphazela ithemba elikhoyo kwiziphakamiso zabameli baseMelika esithi umsebenzi wozakuzo mawuqhubeke nanjengoko iMelika ingachasenanga nemisebenzi yenkululeko nenhlonipho yemibutho yamazwe jikelele efana neyezizwe ezimanyeneyo neyenkundla yehlabathi yezobulungisa. We would hope that it will respect the ICJ and call for adherence to its findings and thus call for a ceasefire as speedily as possible. Inkundla yehlabathi yezobulungisa ibekela ubala ukuba mazibekwe phansi izixhobo ukuphelisa imfazwe phakathi koIsrael neGaza. Kananjalo kuvakaliswe ukuba eli lithwele uxanduva lokuqinisekisa ukuba izigqibo zenkundla yeICJ ziyabonakala ngezenzo zokunqanda ukuqhubeka kwale nquleqhu ngokuphuhlisa impilo zoluntu lwasePalestina kangangoko. Ukanti okaPandor uthe uluntu malulumkele ubuxoki nezenyeliso ezizungu nokucima ukukhanya kweli nanjengoko kungenguye wonke ubani onebhongo ngokuba uMzantsi Afrika uthabathele ezandleni ngempumelelo ityala lombhodamo phakathi koIsrael namaPalestina. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC. Umbango mdiya ucima umlilo khongozelana ezinkulu ngentsimbi yesixhenxe ngoNcwalazi bakuthethe bomnyama kuvele bukhanye kube Khosi Sibhele.